ويدبر أدوناي الموش اللي مور كي تسايت روش بني إسرائيل لفقودهم ونعتنو ישקופר נפשו לאדוני בפקוד אותם ולא יהיה בהם נרף בפקוד אותם זה יתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש 20 גרה השקל מחצית השקל תרומה לאדוני כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה יתן תרומת אדוני העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחצית השקל לתת את תרומת אדוני לכפר על נפשותיכם ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל ונתת אותו על עבודת אוהל מועד והיה לבני ישראל לזיכרון לפני אדוני לכפר על נפשותיכם וידבר אדוני אל משה לאמור ועשית כיור נחושת וחנו נחושת לרוחצה ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח ונתת שם המים ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו או ברשתם אל המזבח לשרת להכתיר אישי לאדוני ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו והייתה להם חוק עולם לא זרעו לדורותם